Nos premiers parents furent placés par Dieu dans un splendide jardin appelé paradis terrestre. Ils cultivaient aisément la terre qui se couvrait pour eux de moissons et de fruits savoureux. Ils trouvaient leur plaisir dans ce travail. Ils étaient préservés de l'amour exagéré du plaisir, de la souffrance, de la mort, et connaissaient sans effort tout ce qui leur était utile. Le bon Dieu leur avait fait un don bien plus précieux encore. Il s'était donné lui-même à eux et habitait dans leur âme par la grâce. Et il leur avait promis le ciel. À toutes ces faveurs, Adam et Ève n'avaient aucun droit. Mais le bon Dieu se plaisait à les combler et à faire leur bonheur. Il leur demandait en échange que leur amour et leur obéissance. Tu peux manger de tous les fruits des arbres du jardin, sauf de celui qui s'élève au milieu. Si tu en manges, tu mourras. Avait-il dit à Adam. Nos premiers parents étaient tout à fait heureux. Ils priaient comme ils respiraient et ne cessaient de remercier Dieu. Le démon fut jaloux de nos premiers parents et chercha à leur faire perdre le bonheur qu'il avait lui-même perdu. Il se présenta à Ève sous la forme d'un serpent et lui conseilla de désobéir à Dieu. Vous ne mourrez pas, lui dit-il. Dieu sait que le jour où vous mangerez du fruit défendu, vos yeux s'ouvriront et vous serez comme des dieux, connaissant le bien et le mal. Ève en prit, en mangea et en offrit à Adam, qui en mangea comme elle. L'un et l'autre voulaient devenir les égaux de Dieu et ne plus s'occuper de leur Créateur. Dans leur orgueil, ils se détournèrent de Dieu. Dieu se retira de leur âme. Au lieu de demander pardon quand Dieu les interrogea, ils s'accusèrent mutuellement. En cessant d'aimer leur Créateur, ils cessèrent de s'aimer l'un l'autre. Dieu alors jugea les trois coupables. Au démon, il déclara que sa tête sera écrasée le jour où une femme donnerait un sauveur à l'humanité. À Adam et Ève, il imposa une pénitence et une réparation. Il leur retira les dons qu'il leur avait faits. De ce jour, ils devinrent sujets à la souffrance, à la mort, au doute, à l'attrait exagéré du plaisir. Ils comprirent enfin que par leur faute, ils avaient fait leur malheur et celui de leurs descendants.